violence on the ground. Clearly, many people are afraid of the huge violent scale of the military. မြန်မာနိုင်ငံမှာ အကြမ်းဖက်မှုတွေ အများကြီးဖြစ်နေတာ ကျမတို့ တွေ့ခဲ့ရပါတယ်။ စစ်တပ်ရဲ့ ကြီးမားလှတဲ့ အကြမ်းဖက်မှုကို လူအတော်များများက စိုးရိမ်ကြောက်လန့်နေသလို အခု PDF ပြည်သူ့ကာကွယ်ရေးတပ်ဖွဲ့တွေကလည်း လက်လုပ်သေနတ်တွေတင်မကတော့ဘဲ တကယ့် professional လက်နက်အစစ်တွေကို ပိုမိုအသုံးပြုလာနေပါတယ်။ ဒါကြောင့် ပြည်တွင်းစစ်ကြီးကို ရှောင်ရှားနိုင်ဖို့ တွေ့ဆုံဆွေးနွေးရေးတွေ ဖြစ်လာနိုင်မယ်လို့ ကျမ တကယ်ပဲ မျှော်လင့်ကြောင်း ပြောသွားတာပါ။ ဒါ့အပြင် ဒေါ်အောင်ဆန်းစုကြည်ဦးဆောင်တဲ့ အမျိုးသားဒီမိုကရေစီအဖွဲ့ချုပ် NLD ဖျက်သိမ်းခံရမယ့်အရေးနဲ့ ပတ်သက်လို့လည်း သူ့အနေနဲ့ စိုးရိမ်ကြောင်း Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aijja 11 tarík, 8 mac, 2021, añí Nur Fattarkilla, ónorari Rohingya MCN ottú foila cúrur mazé. Zibá uggúa UN ottú ham goríbolla, UN ottu manúic uggúa Bormálla zibá diyé maiyafua, Kiristin bagini en hoór. Misis Kiristin bagini, ibáye hoódde uggúa media mitin goijjé UN or loiyóre, UN or staff ókkolor mazé ar duniyaye deké fán goríyore. Hoitó saádde ki, hóde Bormár mazé zolti, bicí zolti zodi sóoli nofaredde óile, bekkúne kucíc nogoredde óile, Bormár baáre tákoiya, bútore tákoiya, Bormálla ham goróiya, Bormár uzu báfi sóiya, bekkúne zodi fúainna gorí kucíc nogoredde óile, Bormár bútore girihó zuddó hoódde íba lagit fare, zoltittú zolti. Inzar dedde eri, agottú lota hóbordari goredde eri, kiyá lagi giyói. Girihó zuddó zibá hoór bútorgó bútorgó maron, honikka zaiyóre bom fuçon, honikka zaiyóre dase, duizone tinzone mili miliyóre bam bum maramari goron, kiyór hotá kiyé nomanon, bútorgúa zuddó lagi zongói, íba dase Bormát otometik óigiyoi, ónor baade yó e zibá Kiristin bagine buli hoór, UN or torfótti, guñça duniyair torfótti híbare ékula ham goríbolla zibá diyé, híkka báfa sinta goríbolla buliyóre tui hoói nofaros né, en hoibó de. Engori girihó zuddó lagi zargói de, engoriyóre bútorgúa maramari goredde, ite itare, ite itare maredde, kiyór hotá kiyé nofúnodde, tui añáráre hóbor kiyá nodos? Cis yían híbaye iya duibar hoiló diya. Hóbor duibar diló de. Bútorgúa zuddó lagi zaibogói. Mogor lagi giyói. Bútorgúa zuddó lagi zaibogói, en hoódde asá, lagi zaigói baade itará hóbor hoódde eçé. Kiyá en hoódde óile, híbar mitinor mazé hóde age PDF hoódde zin Bormár mazé militeri loi uldha fat, noiya boinná de asé ítara ham goríbolla, PDF hoódde hítara age nizor banaiya bum ókkol maitto de. Bormár militerittú kissú gáñthi mathi mariyóre kissú loiyé de, híntu loi loi e bum, e bonduk ókkol estemal goittó de tará. PDF olaye. Ehón kiyá? Tará noiya noiya bum ókkol estemal gorér. Tará noiya noiya bonduk ókkol estemal gorér. Noiya dizainor duniyait neillé de ehón ehón dijital zin soler. Héndilla héndilla bonduk ókkol estemal gorér. Te héndilla héndilla cis estemal gorónor zoriya buzá zadde ki, ítarar fisóttu yó manúic laiggé, taráre modot goróiya. Buzá zadde tarár fisóttu yó manúic laiggé, taráre modot goróiya. Te manúic laiggé de hétebaror uore hóde zoldittú zoldi bekkúne kucíc nogoródde óile íba dase bútorgúa zuddó, bútorgúa maramari dhoóñr ói zaibogói, sóolibolla honó kucíc notáibo. Lekin yían ASEAN ola óite cúru goríyore, UN ola óite cúru goríyore, duniyair manúic beggúne hoóille ki, Arkanor mosla yían sirif Arkanor noó. Arkanor mazé ziín Arkanor Rohingyare maijjé, Rohingyare zena goijjé, rep goijjé, wagaira wagaira ziín zulum ókkol goijjé, jenosaid goijjé, íin Arkanor mamela no, sirif Rohingyar thaimor mamela no, híba guñça decót mazé, guñça ASEANor mazé sai zaibou goi, en hoil, bekkúne hoil de asé. Ar guñça ASEANor mazé sai zaibou de héndilla imkani asé en hoil de, yá intu farai hoçé giyói, Arkanottú hoçé farai giyói, guñça Borma agagura farai giyói. Bormattú bekkúne ta saát de ki hoó de añárar ikká ekká nuaiyé fán, tarár gín tarár iñottá fán, maincé ASEAN olaye kucíc gorédde yían saát de. Tarár gín tarár dhertók añára ikká nofarók. Musibot ín eçé uddá farai aái zaibou goi. Kiyá maincé keén goillé azad fade híin maincé sinér dekér. Toi yían zar decór mosala loite cis híbaré tuliyóre dóille mottor, keén goillé sorkar báñge de íin tuli dóille mottor, hoó de añárar loddo musibot asé. Age age hotár mazé hoi raikkíl de asé hotá híin. Bekkúne. Hétolla hoó de ki bekkúne kucíc nogoillé rasta nái. Zoldittú zoldi griho juddo lagi zaibou goi. Aró íbaye sinta gorédde, hoó de fóti. လာနေပါတယ်။ ဒါကြောင့် ပြည်တွင်းစစ်ကြီးကို ရှောင်ရှားနိုင်ဖို့ တွေ့ဆုံဆွေးနွေးရေးတွေ ဖြစ်လာနိုင်မယ်လို့ ကျမ တကယ်ပဲ မျှော်လင့်ကြောင်း ပြောသွားတာပါ။ ဒါ့အပြင် ဒေါ်အောင်ဆန်းစုကြည် ဦးဆောင်တဲ့ အမျိုးသားဒီမိုကရေစီအဖွဲ့ချုပ် NLD ဖျက်သိမ်းခံရမယ့်အရေးနဲ့ ပတ်သက်လို့လည်း သူ့အနေနဲ့ စိုးရိမ်ကြောင်း NLD báñgi féladde, yiánoré bicí sinta lager, hál eké báñgi félaiyé óre bútore. Osubida nái, NLD báñgile añárattú yó ekká ekká gom lage. Báñgor foredde. Kiyá, híba eggúa, híbar zoriya añára nofaidde. Híba 5 bosór sorkargiri fai añáráre dito buli faitto NLD, lekin híbar zoriya añára nofaidde. Toi already óre báñgi giyói. Fura mukammal program ói giyói. Aiyédde bar zibá hailla furu hoddinor bútore Min Aung Hlaing e hoódde ki aññí elekcon dim en hoódde eçé NLD pawon gorí nofaribóu. NLD pawon gorí nofaribóu. Elekcon di bút gorí raza banaibóu, te óibou. Te héndilla. Te NLD hoóde báñgi zargói de, báñgi félaibolla program goijjé de, gorédde, yiánolloi óro hoóde aññí bicí ki así, bicí perecanit así, añára bicí sintat así. Tóile NLD báñgi zargói de híana fura mukammal bicí issá tin barat gorí dui barat báñgi félaiyé. Bormar sorkare ammo ókkol, moddima ókkol, sistem ókkol tuwai tuwaiyóre. Tin barat gorí dui barat báñgi félaiyé en hoilé bakigín báñgi zaibói de hétolla none agottú lóti hóbor dedde. Híin muúntu óibo de mamela no, fiçóttu ói giyói de ki, íin hoói dedde eçé. Fiçóttu ói giyói de íin hoói dedde. Toi U Kyaw Moe Tun hoódde UN or modé zeta ham goróinna asé, te hoódde ki, hoódde Security Council or torfótti aijjó foijjonto tamada de နိုင်ငံတော်တိုင်ပင်ခံ honnúa, Aung San Suu Kyi loiyóre de U Win Myint hoódde, tamada U Win Myint taráre dóri roiyé, NLD partyre hoódde taráre dóri roiyé, aijjó hoódde sai councile asóra buliyóre no mane, UN e yó no mane, Security Council o no mane. Iín óilde har hotá? U Kyaw Moe Tun or hotá. UN or mazé uggúa beñt beñt haindíliya tar hotá. Aijjó hoóde giyan óiye. Itaráre ehón Min Aung Hlaing taráre asóra sorkar buliyóre tará mani no lo. Aijjó itaráye sorkar buliyóre itarátti sistemor uore aijjó itaráre sorkar rakí diyé zará ziyólot asé. Aung San Suu Kyi re de U Win Myint re. Te hétolla buliyóre taráye sorkar de yián buzá za. Iín hoódde ki, U Kyaw Moe Tun hoódde, ite hoódde. Pelamrone hoódde eçé sai council uggúa maincóre maijjé, tinnúa maincóre deñra goijjé, uggúa manúic mari félaiyé. Griho juddo baijjé de no, maramarir mazé. Ezzon maijjé, tinzonoré duk diyé, duk faiyé tinzone. Areggúa, hí cóor yíanor mazé ódode, areggúa beça beçi dabai goittó zadde. Beçi batti bolke hámelo falla en hoitó sar, hode beçare, scooter guriyóre beça beçi dabai goittó zadde eçé cóor yíanor, beçar scooteror mazé, duduk garir mazé dase, bonduk mari, Beçiwa zaiyóre duré foijjé goi, bason no bason óiye, toi beçaware dóri félaiye, dóriyóre militariye loi giyói. Tarare gorédde hín añára bor beci ezahar gorí no failleyó dilor mazé rakír. Thailenor mazé 40 zon manúic Bormar Aluk Samma dóijje dé eçé 12 zonottú kuruna faiyé en hora. Toi héçe cóor ekkán loi ekkán acá zaba bon gorí diyé dé ottór mazé manúic ín decót aá zaibo golla buliyóre sistem dáiyore aá zaibo golla buliyóre saádde eçé decót inde, dase, amín sára baire giyé dé foicá hamaibolla. Te aá zaito saádde eçé dóriyóre hítarare hókumote dóri félaiye Thailenor. Tarare sek goijjé dé eçé 40 zonottú 12 zonor mazé kuruna biyaram lof faiyé, en hora. Yián óilde aijjar hotá. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.